Hnub no kuv Ntxhais Tuam na, kuv yuav rov qab los qhia kuv plig noj peb caug na. Clip dhau los lawm ces yog hu plig es tej me tub me nyuam poob plig lawm es hu plig poob plig na ho. Ho muaj tej tub tej ntxhais tej vauv sawv daws kuj hais tias lawv kuj xav paub qhov uas hu plig es noj peb caug es hu no na, ces kuv yuav muab hu tsawg tsawg me ntsis ib ob nqes ntawm no rau tej me tub me nyuam nej sawv daws ho khaws tau kawm mus no na. Ho hnub no mus zoo hnub, hmo no mus zoo nyoog os. Ho xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces kuv tsuas coj qaij coj qe nqeeb, coj qaij coj qe hu. Kuv ib tse 20 leej, ib cuag 20 tus, ntsuj txiv ntsuj niam, ntsuj tub hlob ntsuj tub yau, ntsuj ntxhais hlob ntsuj ntxhais yau. Ho tej me xeeb leej tus xeeb ntxwv, sawv daws cia txiv los ces txiv coj niam, niam los niam coj tub coj ntxhais, xeeb leej tus xeeb ntxwv sawv daws sib tuav tes li rawv rov hlo los rau hauv vaj, rais li lees los rau hauv loog. Ho yuav los nrog txaj nrog chaw nrog cub mus nrog taw, los ua caj zeb mus sib ib, caj tsua mus sib puag. Cia li los noj yam ceeb qav haus yam ceeb dej, cia li sawv tsees los. Ho kuv ib tse 20 leej, ib cuag 20 tus, muaj ib tug plig seev li yees rau, lav mob mus lav nkeeg, lav ploj lav tuag lawm los cia li rov hlo los. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces muaj qaij muaj qe nqeeb, muaj qaij muaj qe hlo. Ho cia li rais li lees rov hlo los rau saum qaij, rais lees rov hlo los rau saum qe, yuav los nrog txaj nrog chaw nrog cub mus nrog taw. Ho los nrog niam mus nrog txiv tog, los ua caj zeb mus sib ib, caj tsua mus sib puag. Ho yuav los nyob ua nom mus ua tswv kav lub ntuj tshiab, cia li sawv tsees los. Ntawm qhov uas hu cov tib neeg ces hu li no xwb na, ho yuav tauj mus ob peb teem mob ntxiv los yus mam li, twb qhia tag ces nej mam tauj ob peb teem mob ntxiv los tau. Ho txuas ntxiv qhov no tom ntej ces tauj kiag qhov no na, yog plig hu plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhuv no na, txuas kiag ntawm cov neeg no mus tias, ho xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces kuv tsuas coj qaij coj qe nqeeb, coj qaij coj qe hu. Me plig nyiaj plig kub plig qoob mus plig loo plig tsiaj mus plig txhuv. Ho cia li sawv tsees los tsis txhob tu siab mus tu sau. Ho xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces muaj qaij muaj qe nqeeb, muaj qaij muaj qe toi. Cia li rais lees rov hlo los rau hauv vaj, sawv tsees los rau hauv loog tog. Kuv tsuas, ntawm no mas yeej hu ua ib yam ib yam na. Ho xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces kuv tsuas coj qaij coj qe nqeeb, plig nyiaj plig kub, cia li, plig nyiaj plig kub cia li sawv tsees los, tsis txhob tu siab mus tu sau. Ho seev li yees mus rau mab teb suav chaw mus rau lawv los cia li rov hlo los. Hnub no ces yog xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces muaj qaij muaj qe nqeeb, me plig nyiaj plig kub cia li rais lees rov hlo los. Xyoo tshiab tawm tuaj ces kom noj tsis coog mus haus tsis kawg, noj lawm ib feeb ces khwv tau qas vam qas txheeb, noj lawm ib lav khwv tau qas txheeb qas vam vam es noj tsis txob haus tsis txhawm es yeem txwv ceeb txwv ces laim mas ceeb thawm ho. Noj tsis txhawm haus tsis txob es yeem txwv ceeb txwv ces laim mas ceeb pog. nyiaj kub ces hais no ces tauj kiag rau qhov uas qaib npua na, tsiaj txhu. Ob xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces kuv tsuas coj qaib coj qe huv me plig tsiaj mus plig txhu, cia li tsis txhob tu siab mus tu sau. Hnub no ces xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj es muaj qaib muaj qe nqeeb, me plig tsiaj plig txhu ces cia li rov los laus. Xyoo tshiab tawm tuaj ces koj ua vam tw xwm nraj yig laub tsaws npua teb dais, cia lam kwv lam tu kom lam hlob, cia li sawv tsees los rau hauv vaj rais lees los rau hauv loog lauj. Plig qoob plig loo. Ob xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces kuv tsuas coj qaib coj qe nqeeb, coj qaib coj qe huv plig qoob coj plig loo os. Tsis txhob tu siab mus tu sau, cia li rais lees rov hlo los rau hauv vaj, sawv tsees los rau hauv loog es xyoo tshiab tuaj ces lam ua kom lam zoo, ua me kom tau ntau, ua ntau ces noj tsis tag. Cia li sawv tsees los lauj. Xyoo tshiab tag nrho, xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj ces me plig nyiaj plig kub plig qoob coj plig loo plig tsiaj plig txhu cia li sawv tsees los. Kuv hu tsis txhua los pas xyab coj pas ntawv hu kom txhua, kuv hu tsis txog los pas xyab coj pas ntawv hu kom txog. Sawv daws cia li rais lees rov hlo los rau hauv vaj, sawv tsees los rau hauv loog los, cia li sawv tsees los. Hais tsawg tsawg no xwb na, nej txawj li cas los nej ho ntxiv rau, ntxiv rau kom zoo zoo nkauj no ntau los yeej tau. Qhov no ces yog hais tsawg tsawg lub ntsiab xwb. Cov tub cov ntxhais nim no nej tsis paub ces hais ntau ntau ces nej chim tsis tau, kuv lam hais tsawg tsawg li no xwb, nej mam li muab ntxiv rau tej lus zoo zoo los mam muab ntxiv rau los yeej tau tau na. Hais li no xwb kom nej sawv daws ho los kom tiv tam rau kuv thiab. Tseem tshuav qhov txi xwm kab xyoo laus yuav tag lawm, xyoo tshiab yuav tawm tuaj, kuv yuav qhia tej tub ntsoj ntxhais ntsuag, tej tub kwv tub tij, cov tsis muaj neeg qhia, yuav los qhia txi xwm kab thiab na. Nej sawv daws ho los kom like, kom share, kom tiv tam rau kuv thiab na. Lus ces kuv txawm hais tau tsis zoo los thov nej zam lub txheej os. Cov uas txawj txawj ces yeej hais tau zoo zoo no ntau na, tab sis kuv hais tsawg tsawg xwb. Cov tsis paub thiaj li kawm tau, ces thaum nej kawm tau lawm nej mam li ho ntxiv rau kom zoo zoo ntau ntau los yeej haj yam zoo na. Thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo, coj mus siv kom muaj nuj nqis na. Ua tsaug ntau os.